Bu saifeler zaman ile biraz renkini coydı, olar ince ve eski kibi körüne. Amma bu saifeler nice-nice, belki endi unutılğan vaqialarnı ve müim haberlerni saqlay. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından tesis etilgen Hidayet gazetası endi 25 yıldan berli neşir etile. Bu diniy-içtimaiy neşirniñ birinci sanı 1993 senesi noyabr ayında dünya yüzüni kördi. Qırımtatar halqı Vatanğa avdet etip başlağan soñ, diniy meselelerni canlandırmaq, din ve urf-adetlernen alâqalı bilgilerini ğayrıdan ögrenmek ve ögretmek ihtiyacı peyda oldı. Bundan da ğayrı, diniy idareniñ alıp barğan işlerini, din saasındaki bütün yañılıq ve haberlerni aks etken mahsus matbuat vastası olmaq zaruriyeti köründi. 91-de nasıl diniy idareniñ bildigimize köre çalışıp başlamasından çalışıp başlamasından elbette ki, Hidayet diniy gazetamızıñ hemen onı tekmil yerine ketirdiler. Sağ olsunlar o ağalar, bunı becerdiler ve devam ettiler, bugün bizlere qadar ketirdiler ve bizler de bugün devam etmekteyik. Elbette ki, gazetamızıñ, Hidayet gazetasınıñ milletimize o zamanki, er kes bilisiñiz ki, televideniye meselesi milletimize diniy hayatı, terbiye, nizam, intizamı añlatmaq ve köstertmek içün o qadar çoq imkân yoq edi. Amma nasıl ki, o gazetamız, Hidayet gazetası diniy idareniñ zor vaqıtlar, güzel vaqıtlar, yoqsullıq, varlıq her tarafında bütünü keçirmişse de, hiç bir vaqıt qapanmamıştır, durdurılmamıştır, işini devam etkendir ve bugün de devam etmektedir. Onıñ içün evvelâ o gazetamızı buradaki çalışanlar, ağalarımız nasıl tiklemiş olsalar, bugün devam etmekte. İnşallah, bizlerden soñ da gelecek nesiller bunı elde tutarlar, devam eterler. Artıq olara teşekkürlerimizi ve sağ olsunlar, rahmet eylesin deycem, episi bu dünyayı terk ettiler. Amma gazet bugün sap-sağlamdır, ayaqtadır, canlı ve milletine hizmet etmektedir. Gazetanıñ tesis etilmesine dair ilk teklif qırımtatar yazıcısı, jurnalist ve terciman Zakir Qurtnezir tarafından seslendirildi. Aynı o, Hidayetniñ ilk muarriri oldı. İleride de 20 yıl devamında muarrirlik vazifesini büyük mesüliyet ile devam etti. Rahmetli Zakir ağamnen beraber biz gazeta meselesi üstünde çoq çalıştıq, onı daa güzel yapmaq içün, sayısını arttırmaq içün, saifelerini çoqlaştırmaq içün ve münderice tarafından da zenginleştirmek içün, bu sebepten yüksek diniy tasilli olğan ilâhiyatçı arqadaşlarnı bu işke celp ettik ve olarnıñ da yardımınen güzel bir komanda meydanğa ketirip, bu gazetanı em renkli yaptıq, epsini, em de başta 2000 çıqa edi, soñ 4000, 5000 çıqmağa başladı, soñ 10 biñge qadar yükseldi ve sekiz saife oldı ve içindeki maqaleler de, bütün materiallar da, elbette ki, daa teren, böyle daa salmaqlı bir şekilde ve özgün böyle maqaleler, original maqaleler çıqmağa başladı, neşir etilmege başladı. Hidayet gazetasınıñ derc etilüvi qara-beyaz renklerdeki dört saifeden ve 990 nushadan başlandı. Diniy idareniñ Qırımnıñ ve er bir tarafındaki faaliyeti, imamlarnıñ vazifesini açıqlağan maqaleler, qısqa haberler, diniy bayramlar ve tedbirler, halqımıznıñ içtimaiy ayatı ile bağlı levhalar, açılğan kurs ve keçirilgen ilk dersler ve ilâhre. Bayağı yaşqa kelgen Zakir ağa artıq daa az çalışıp başladı ve bütün vörstka işlerini men üstüme aldım. Amma kene de baş muarrir olaraq Zakir ağa qala edi. Soñ eki yılda ise endi o muarrirlik vazifesi maña keçti, amma kene de Zakir ağa öz tevsiyelerinen, aytqan sözlerinen, nasiatlarınen bizge yardımcı ola edi, hususan edebiy til meselesinde. Men çalışqan vaqıtta, 2008, 2014 yıllar arasında, gazetamıznıñ Mündericesi daa da böyle çoqlaştı, yañı usulda, programmada basılğanı içün daa da güzel oldı ve er taraftan, yani sadece ilk saifesi degil de, bütün saifeleri renkli oldı. Hidayet ep ileriledi, zaman ile saifelerniñ sayısı çoqlaştı, renkli oldı. Haberler dairesi keñleşti. Bugünki künde gazetanıñ tirajı 10.000 nushanı teşkil ete. Neşir Qırımnıñ er bir camisine yetip, soñki içtimaiy-medeniy ve diniy haberler, İslâm dininiñ incelikleri ile tanış ete. Nasıl tüşüncelernen malümat berildi dep deseñiz, men de derim ki, o devirniñ eñ aktual, o devirniñ eñ canlı mevzuları ne idi ise, olarnen alâqalı maqaleler yazıldı, olarğa cevap berildi ve halqımıznıñ o künki meseleler aydınlatılmağa tırışılğandır. Er qırımtatar qorantasına doğru bilgiler kirmesi de bizim üstümizde bir vazifedir. Onıñ içün dinnen alâqalı, diyanetnen alâqalı, sotsial yaşamın içinde İslâmnıñ yerinen alâqalı bu bir qırımtatar qorantasınıñ 99% yaşayışını qaplay, bunı közde tutacaq olsaq, demek ki, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ neşiriniñ er evge kirmesi, bu suallerge cevap bermesi, insanlarnıñ dinnen alâqalı doğru bilgi almasına yol açacaqtır ve bu da, elbette ki, doğru bilgi alınğan soñ, doğru areketlerge, doğru qararlarğa yol açacaqtır. 25 yıl devamında neşirniñ bütün nushaları bir arağa toplanıldı ve arhiv şekiline ketirildi. Diniy idareniñ kitaphanesinde köz bebegi kibi saqlanıp turmaqta. İnsan degeni, millet degen şey, tili bar, dini bar ve örf-adetleri bar, muhterem cemaat. Tilini de ögrenmek kerek, dinini de ögrenmek kerek, örf-adetleri de ögrenmek kerek. Bizim Er şeyge vaqtımız elbette yetmez, çünki, muhterem cemaat, yaşar ekenmiz, kitaplarca qarıştırmaya çoq vaqtımız olmaz. Amma bir qolaylığı bar, bize 25 yıldan berli Hidayet degen gazeta çıqar. O gazetada tilini de ögretir, muhterem cemaat, dinini de ögretir, urf-adetlerini de ögretir. Gazetanıñ sağ tarafında bütün bu yıllar devamında iç deñiştirilmegen şiarı olaraq Milletniñ hidayeti bizler içün seadet degen sözler aks etilgen. Milliy özgünligimizge tayanuv, diniy ve milliy añ-anelerge riayet etken doğru yol seadet ve inkişaf yoludır.